Kini takuk black khairok ma singjaja Thaniel de Bormani nukhungo phaika ang phataro dillu tongmani bagui jibi tongprufano ba thimani dino ang sopailia mia aguligo sopaibani agulo tini phaika boni kami mo Nobin Choudhury para na Nobin Choudhury para mo buma Thaniel no buphayo mo bupa blai gorib borok gurui tongjao kam samuro khai chalai jao black khairoma chincha tini chini TISF ni ojamarong no tubui chumoro phaileja naiceka parani borok bo phaileja borok kok sabaika gothona tamungkha ungja chethurui ang khanaka chethurui sungka borok bo saka kisu kisu document soteka bo black cherai tho tabugo madhyamik jara poriman bo sudu adino logi thangmani bone emon khe buka prupar bini kuno treatment nonglia horo bono kaisa nogo khiklai tonika tendino bono robot bagano khiklai tonika buma bosano naitugui mayangui kham khayu naitugui olo manmani porase bini treatment ni ব্যবস্থা khlai jago abon bagino Thaniel no ke bosor ni Thaniel narok malia saito paina kono chini society bo moting mane hne seman sugui maya amtino tabu botki tong crimes iya dini nukhungni bororok ano sawo sar selmoni justice naiba ang chaitok nai ang thana bo thanai human rights commission bang chikhirina সম্ভব নয় খানা ডিজি bayang malaina ni chesta khaina o gothna no romiti sana Thaniel ni nukhungni bororok buma bufa bini bufayung bothar jagmani o kamini bororok Nobin Choudhury kamini bororok Thaniel thimani justice san ang khoroksa lukubai songjak MLA ngui justice da rimano ang chaitok nai omono tabuga ngoroni pore se thanawo thanai jeskai pano kaham kai justice manani tei sem chaitok layana ang jotono no koinai khaganang maya ganang rong chini Thaniel ne buma song blai khai kurui bigra samung khai chajao norong nogrok nokona tin rok hamtaya topla rok orono tongjao onu khongono tongoi Thaniel thija buma songno yakare bukhai jono yakare klani thang Thaniel ne karam kothoma Nobin Choudhury parawo mol burum no sajagai tongana hoyto kebo pogoi thangan kintu buma bufale pokla Thaniel chini jotoni thanino khoroksa sungsani sating bi singi tongphum naithato kayo sungsar bai kaithorbai turi dorni tonjakon amono sungmai Thaniel no nukhungno jotono no kisa phai suba phainani nukhungni bora phai malai phainani bagai ang jotono no koyu ang taitamo sanai bini nukhungno ani khairokma tai hamjangmana kare ang tini munsai akar klangmai borok kaham karing tongpum ani kun nomorok nai thangka apate bibote borok ano kol khaitu ang gorni khai nukhungo khai uram khai suba phai manka khai ang khapang khogan asano usiku ini Nobin Choudhury para sir asa salni yagulo panak mane khoroksa pana rom jagya bo bahai ma tong abono tabu ang thano thangai singnai social media wo to nokhorka o je bunai rok buthanai rok ni boni mangpli nokhorka mung nokhorka kintu police tangi rom maya tamongoi obuno kolok tamo conspiracy to obuno no prothom police be kok saman pore no sing saiman nai tabe ma chai tongnai police no sing pressure ma khainai lokurok no tui no sing pressure khalainani ma chai tongnai ini to social media wo kodu nokhorka mung nokhorka ebon pore to gothan pore to notubu to no ba tin na serious no jakon daga rom ga dekhan ro mo Udah yang sini ya, kono awal masuk nado tu. Namun, nomor ko office ni, teman ni kita job di mana